Oke guys, balik lagi channel gua Etis Nusam, bisa bongkar nggak bisa pasang. Gua kali ini kedatangan laptop Asus untuk serinya A407M. Kapasitas harddisk 1 tera, RAM-nya 4 GB, Windows 10. Keluhannya adalah lemot. Oke, karena ini masih menggunakan storage harddisk, jadi untuk keluhan lemot ya udah pasti lemot. Kalau untuk Windows 10, apalagi prosesornya masih Intel Celeron. Nah, solusinya apa? Jadi kita langsung upgrade atau ganti ke SSD Samsung Evo 870 500 GB. Jadi gue pakai ini yang memang menurut gue ini SSD-nya oke dan juga bagus. Nah, jadi kita nggak pakai lama lagi, langsung kita bongkar untuk pergantian storage-nya. Oke, yang pertama kita buka baut atas, bagian atas. Oke, di bagian atas itu ada baut ukuran segini ya. Nah, ini kita harus perhatikan bautnya ya, karena kalau laptop Asus itu bautnya ada yang panjang, ada yang pendek. Kalau misalkan kita salah masuk bautnya, itu bisa tembus ke casing depannya. Jadi ini saya contohkan. Nah, ini dia lebih panjang. Baut bagian tengah itu lebih panjang. Baut yang pinggirnya itu lebih pendek. Jadi hati-hati jangan sampai salah, maka kita pisahkan aja. Jadi ini yang pinggir, ini yang tengah. Oke, kita lanjut. Oke, baut tengah. Oke, baut pinggir. Jadi ini baut bagian atas. Ini bagian tengahnya. Untuk memulainya kita langsung buka di bagian pinggir aja. Jadi bagian pinggir casingnya. Nah, kita congkel pelan-pelan aja menggunakan benda tumpul ya. Ini tumpul, nggak tajam, supaya bodi laptopnya nggak rusak. Oke, kita buka pelan-pelan. Kita buka, kita balik, kita angkat. Hati-hati, di dalam sini ada fleksibel, jadi kita nggak boleh angkat langsung karena fleksibelnya bisa rusak kalau kita langsung angkat. Kita congkel soketnya, soket fleksibelnya. Ini soket fleksibel fingerprint, ini fleksibel touchpadnya. Kita congkel, lalu kita buka. Nah, di sini ada fleksibel keyboard. Nah, untuk soketnya itu di bagian depan, kita congkel aja. Nah, setelah kita congkel, lalu kita buka fleksibelnya. Oke, beres. Lalu ini harddisknya. Nah, kita buka harddisknya.
Baut harddisk ada 4. Untuk pegangan harddisknya itu ada 4 baut ya. Oke, ini kita dorong aja ke belakang sambil kita angkat dikit, kita dorong ke belakang. Ini dia harddisk lamanya. Kita buka, bautnya juga ada 4. Harddisk bawaannya merek Toshiba. Oke, langsung saja kita buka SSD barunya. Langsung. Oke, setelah terpasang SSD-nya, kita langsung pasang aja dengan cara, jadi kita tungguin dikit. Kita turunin ke bawah dikit, kita masukin soket power SATA-nya. Setelah dia masuk, oke, langsung kita baut lagi. Jadi ini gampang banget ya kalau ganti SSD sendiri ya. Jadi nggak perlu sampai ke teknisi, kita bawa ke toko komputer, nggak perlu, asal kita mau bongkar aja pelan-pelan. Yang penting alat-alatnya harus lengkap. Jadi saya ada obeng, ada congkelan yang model seperti ini, sama ini kan masih SSD baru kosong dong. Nah, untuk kita install ulang Windows, nah itu juga harus punya. Jadi kalau udah punya tools-toolsnya lengkap, boleh deh kita praktek sendiri atau kita ganti sendiri. Oke, kita pasang kembali lagi. Pertama dipasang, kita cari fleksibel yang lebih panjang karena biar lebih mudah. Karena kalau kita yang pendek dulu nanti agak sulit ya ininya. Kita pasang aja. Oke, setelah dipasang dengan benar, kita tutup, lalu kita tekan-tekan aja. Oke, setelah bodi tertutup dengan rapat, kita lihat lagi dari sisi-sisinya rapat. Oke, tutup. Oke, sekarang buat mudah bukan? Karena ganti SSD itu memang gampang sebenarnya. Yang penting kita mau aja untuk bongkarnya.
Oke, sekian.